Илсхан-Хьаьжас аьлла олий, баккхийчара дуьйцуш хезира суна. ХӀара тӀарикъат кхо гӀиллакх долуш ду шуна аьлла бах Хьаьжас. ЛадогӀалахь, если овлияаш шайн къамелехь тӀарикъат аьлла, Ӏа тӀай, шариӀат ца олуш. ТӀарикъат бохург дин бохург ду хьуна. Если церан къамелехь шариӀат аьлла Ӏа тӀай уьш, тӀарикъат ца олуш, шариӀат бохург дин бохург ду хьуна. А если церан къамелехь тӀарикъат, шариӀат ший а цхьаьна даьлла хуьлий, то есть шариӀат бохург Делах кхерар бохург ду, важа хаза гӀиллакх бохург ду. Масала, овлияаш къамел деш бу-кх, церан къамелехь тӀарикъат боху дош декъа, тӀарикъат гӀиллакх аьлла. Цо дуьйцург хӀун ду аьлча, бусалба дин ду. А если цо шариӀат аьлла, Ӏа тӀарикъат, тӀарикъат ца олуш, цо дуьйцург а бусалба дин ду. А если цо шариӀат, тӀарикъат ший а даьлла-кх, цхьаьна а даьлла цо къамелехь. Цо шариӀат бохург хӀун ду? Делах кхерар бохург ду, тӀарикъат бохург хӀун ду? Хаза гӀиллакх бохург ду. ХӀокху къамелехь Хьаьжас муха аьлла? Дала къинхетам бойла цунна, Дела реза хуьлда цунна. ТӀарикъат, бераш, тӀарикъат кхо гӀиллакх долуш ду шуна. Цуьнан хӀун маьӀна ду? Бераш, хӀара дин кхо гӀиллакх долуш ду шуна. И гӀиллакх Ӏилман агӀонгахь ду шуна. Кхо гӀиллакх ду Ӏилман агӀонгахь. Хьажал. Шена кӀад ца хаа хаарий. Хьалха гӀиллакх хӀун ду аьлча, шена кӀад ца хаа хаарий. Хорошо, Илсхан-Хьаьжа, и мичара даьккхина ахьа? Хьовса вай Къуръан чу. Къуръан чохь боху Дала: «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Ша шуна делла долу Ӏилма, боху Дала вайга, кӀеззиг бен хӀума яц шуна боху. Хьажал. А Хьаьжас цунах гӀиллакх аьлла. ГӀиллакх хӀунда аьлла? Хьанца хоттуш гӀиллакх ду и? Делаца. Дала хӀун боху хьоьга? Ша дуьнен чу даьккхина долу Ӏилма дуй, и кӀезиг бен дац. Хорошо, оцу дуьнен чу даьккхина долу Ӏилма дуй, кӀезиг ду, юха цунах хьуна кхочушдерг кхин кӀезиг хӀума ю. ТӀаккха хьо мел чӀогӀа хууш валахь, хьо мел чӀогӀа воккха Ӏелам стаг валахь, мел воккха хьо учёный валахь, гӀиллакхе дац хьуна хьайна дукха хаьа аьлла хетар. ХӀунда? Дала аьлла, хӀун аьлла? «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا», шуна делла долу Ӏилма кӀезиг бен дац. ТӀаккха гӀиллакхе дуй хьуна дукха хаьа аьлла хетар? Дала кӀезиг бен дац боху вообще ша делларг, вообще ша делларг. ГӀиллакхе дац хьуна. Хьажал, ткъа Хьаьжас муха аьлла? Бераш, хӀара тӀарикъат кхо гӀиллакх долуш ду шуна. Шена кӀад ца хаа хаарий. Мел чӀогӀа хаахь? ШолгӀа аьлла цо. Хууш нах буй хаарий. Дика хууш нах буй хаарий. Шена кӀад ца хаа хаарий, хууш нах буй хаарий. Иза гӀиллакх ду аьлла цо, хууш нах буй хаарий. Дала Къуръан чохь хӀун боху: «وفوق كل ذي علم عليم». Хуучунна тӀехь кхин а чӀогӀаниг ву хьуна хууш, боху Дала. Аллаху акбар. Хьо мел чӀогӀа хууш валахь а, Далла тӀе кхаччалц дӀавур ву-кх хьо. Хьо мел чӀогӀа хууш валахь а, хьуна хӀун хаа деза? Хьал а дика хууш цхьаъ вуй хаа деза хьуна, хӀунда аьлча Дала ву боху и. Кхин цхьа а ца хилча, АллахӀ ву-кх. Дуьнен чу даьккхина долу Ӏилма дуй, кӀезиг ду. Хууш берш, дика хууш берш дукха бу. Оцу массарел дика хууш верг АллахӀ ву. Хьаьжас муха аьлла? ХӀара тӀарикъат кхо гӀиллакх долуш ду шуна. Шена кӀад ца хаа хаарий, хууш цхьа нах буй хаарий. Хьажал. КхозлагӀа, аьлла Хьаьжас. Хуучуьнга хаттаре. Дала боху Къуръан чохь: «Я Раббана, везан Дела». Къуръан дац, цуьнга кхочуш хӀума дац. Со ца кхета цхьа наха. Цхьа хӀо дуьнен тӀе сказкаш юьйцуш бу нах бац, ца кхета, Къуръан ца дуьйцуш, хӀо дуьнен тӀе мел дуьйцу цара. Къуръан чохь боху Дала: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», боху. Хьаьжас муха аьлла? ХӀара тӀарикъат, то есть хӀара дин, кхо гӀиллакх долуш ду шуна. Шена кӀад ца хаа хаарий, хууш цхьа нах буй хаарий, хуучух дагаваларий. Хуучух дагаваларий, аьлла Хьаьжас. А Дала Къуръан чохь хӀун боху? «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шайна ца хууш дерг хуучуьнга хатталаш, боху. И аят бахьана долуш. И аят бахьана долуш. Хьо хууш вацахь, ца хоттуш Ӏа гӀиллакхе дац хьуна. ХӀунда? Дала хьайна ца хаьа хатта боху хьоьга. МашаАллахӀ, чӀогӀа ду. Инзаре чӀогӀа ду. Эвлаяийн къамел. Цара жайнаш деш дац хьуна церан Ӏилма. Цара хӀун дешна аьлча, Къуръан дуй, изий, пайхамаран хьадисий, оцу чуьра ду хьуна церан Ӏилма.